Чего боишься? Нет. Э? Страшно, да? Ҡурҡаңмы? Ә? Ҡурҡаҡ ҡуян. Хәҙер тешеңде быз, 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 быз итәләр. Знаешь, как больно, я знаю. Я зубы лечила. О, о, мына мындай аппарат бар. Хәҙер ана ошолар менән Азалия һинең тешеңде бызылдығы сығаралар, бызылдығы сығаралар, бызылдығы. Беҙ киттек, дуҫтар, планетаға. Кортер атауҙа әле. Азалияны кейендерергә, беренсе сентябргә Азалияны кейендерер кәрәк. Оказывается, представляете ме, бөтөн кешеләр уже беренсе сентябргә кейенеп бөткәндәр, кейемдәр алып бөткәндәр. Ә беҙ һаман да әле беренсе сентябргә бер нәмә лә алмағанбыҙ. Скорее всего, уже бер нәмә лә ҡалмағандыр инде. Наверное, уже бөтөн нәмәне алып бөтөргәндәр. Туфлиҙарҙан да, юбкаларҙы, даже колготкалар, наверное, уже ҡалмаған. Эй, прикиньте, Азалияның бит бөгөн беренсе тапҡыр тешен һурҙылар. Прикиньте, ул һөйләшә алмай пока что. Аның ауыҙының эсендә әллә ниндәй бер ваточка. Нәмә, ауырттымы, әй, теш һурғанда? Ә элек беләһеңме нисек ауырта ине теш һурғанда? Беҙҙе элек плоскогубцылар менән һурыла ине. Без никаких обезболивающих. Че, правда? Че, думаешь, я вру, что ли? Ышанмай миңә. Бына, дуҫтар, планетаға килеп еттек. Килеп тороп кеше күп. Будниға ҡарамаҫтан уже туп-тулы кеше. Бөтәһе лә, наверное, беренсе сентябргә колготкилар алалар. Ташланыңмы ни инде? Батҡанды. Ташланыңмы? Ладно, давай пошли. Азалия кроссовки мерить. Такая крутая. Супер модные какие-то кроссовки файҙа үҙенә. Самое главное, чтобы удобный был. Ишеттеңме? Короче, дуҫтар, бөтөн ерҙә распродажа, но буҡ та юҡ. Вообще размерҙар ҙа юҡ. Бер нәмә ҡалмаған. Весь магазиндарҙы һыпырып алып бөткәндәр бөтөн нәмәне. Распродажалар бара. Бөтөн ерҙә sale, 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 sale тип яҙылған. Это значит распродажа. Мә, футболкаңды ал. Магазинға индек тә распродажа, распродажа тип йәбештек тә бер футболка. Футболки от 300 рублей тип алған. Короче, ышанмағыҙ шулай тип яҙылһа. Барып кассаға пробивать иткән кеүек. 900 һум. Прикиньте, футболка, футболка, 900 һум. Как может вообще 900 һумдыҡ футболка булырға? Уф, бына яңы сәғәт өйгә ҡайтып индек. Хәлһеҙ ҡалдым, чуть аяҡһыҙ тороп ҡалманым, дуҫтар. Беләһегеҙме, нисә сәғәт йөрөнөм? Кил әле. Чтобы бына ошо бисураны беренсе сентябргә кейендерергә. Капец, анда кеше күп, кейем ҡалмаған вообще. И хаҡтар бөтөн ерҙә бешеный. Бына беренсе сентябргә цепочка алдыҡ. Ҡара, ҡарағыҙ. Бына, бына замочек менән беренсе сентябргә шуны кейеп бара. И все, шуның менән Аллаһ әкбәр. 7 сәғәт йөрөнөк. Һыуһап, асығып, чуть үлмәнем шул баҙарҙа. Чуть коньки не откинула мин ул баҙарҙа. Представляете ме? Ошоно кейендерәм тип, ҡасты даже. Ирешеп талашып бөттөк. Хатта бөтәй. Представляете ме? Әрләшеп китеп бара инек, ирешеп талашып бөтәй. Ошо планетала бит. Даже минең подписчиктар минең артымда, мине күреп ҡалғандар да, башкирская домохозяйка ирешмәгеҙ инде, тиҙәр миңә. Представляете ме? Беҙҙең покупкалар. Бына күп тә алманыҡ, ә күпме аҡса бөтөрҙөк. Я Хоҙай. Бында весь Азалияның кейемдәре. H&M-дан алдыҡ, бына костюмчик, реклама тип уйлап ҡуймағыҙ. Мә, давай кейеп күрһәт. О, бына вообще крутой. Кстати, ни, дуҫтар, йылы на флисе. Икеһе, конечно, бергә һатылмай, айырым. Трикоһы айырым һатыла, ә өҫтө толстовкаһы айырым һатыла. Моделдәр һымаҡ позировать итә. Еще алдыҡ ошондай аҡ футболкалар, тоже твое магазинынан. Ыста һин кирле күтле кейгәнһең дә һуң, был этикетка һуң, артта булырға тейеш тә һуң. Ну ярай инде. Короче, ошондай аҡ футболкалар алдыҡ физкультураға. Бына, дуҫтар, ошондай матур ғына туфлиҙар. Манрула, кстати, һатыла. И бына ошондай ҡара трико. Потому что беҙҙә бына требуют аҡ футболка, чтоб өҫтө булһын, и ҡара трико. И все. Честно говоря, мин даже не представляю, кемдең икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, анда алтау, етәү бала. Улар нисек балаларын кейендерәләрҙер, вообще белмәйем даже, не представляю. Минең күршем Әнисә килгән миңә. Ҡарағыҙ, мин аны китап алырға ҡушҡайым. Ни, был Рабочий тетрадь. Рабочий тетрадь. Рабочий. Күпме тора? 324. Представляете ме? 324 какой-то рабочий тетрадь английскийҙан тора. Что так дорого? Беҙ бына Әнисә менән наконец-то кофе эсергә ултырҙыҡ. Был минең күршем. Ниҙән? Сибайҙан. Сибайҙарға сәләм әйт, Әнисә. Привет всем. Эй. Сәләм всем. Сәләм всем. Мин кофены эсәм шәкәр менән. Әнисә эсә кофены бал менән. Первый раз күрәм кешене ни, кофены бал менән эскәнде. Иҫ китмәле. Нимә? Мин сыҡмайым уйнарға. Әсәйем сығармай мине. А? Әнисә инде, сәйсәме? Һеҙҙе саҡырмайым, ваҡыт юҡ пока что. Сәләм. Сәләм. Әле ҡуатайым. Ты где? А? Һин ҡайҙа? Мин бында бына һине видеоға төшөрәм. Хәлдәр нисек? Әйбәт. Нимә ауырып тораһыңмы? На. Һағындыҡ һине. Һағындыҡ һине. Банктан СМСтар килдеме? Пип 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 пип. Пип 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 пип. Все, башҡа тратить итмәйбеҙ, ҡурҡма. Барманым. Алдаҡсы. Эй, проверка. Что делаешь? А? Госконтроль бында. А? Ҡайҙа постель? Постелеңде бит бөгөн үтекләйем тинең. Ҡара өрөлә маҙ килеп. Балдежный. Ҡая мин дә әҙерәк ятайым. Ой, ой, бисмилла, бисмилла. Ой, бисмилла. Ничего я не сломаю, нишләп сломаю ты? Мин вообще как пушинка, күрмәйһеңме ни? Ана нисек легко ғына качать итә мине. Давай мине өрөлт. Только жав итеп түгел. А! Жав итеп түгел. А! Меня стошнит әле, Альберт. Фокус-покус күрһәтәм. Бына ҡарағыҙ. Мин алманы ашап бөттөм. Ха. Прямо тәҙрәгә ташлайым. Мин меткий стрелок. Раз, два. Ой, ой, блин. Чуть-чуть ҡына не попала. Азалия, алып что ли, пожалуйста. Ну, почти попала я. Ташла тәҙрәгә анда, ҡоштар ашай аны.